Платон Алексеевич Ойуунускай «Ааспыт күннэр-дьыллар ахтыытынан дьүһүйүү» Ааҕаллар Россия үтүөлээх, Саха Республикатын народнай артыыһа Петр Баснаев, Россия судаарственнай бириэмийэтин лауреата, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Иннокентий Луковцев уонна Саха Республикатын култууратын туйгуна, артыыс Роман Дорофеев. Платон Ойуунускай «Ааспыт күннэр, дьыллар» Оскуола паартатыттан норуот трибунатыгар тахсыы. Кыыдааннаах кыһын ааһан эрэрэ. Олунньу ый уоҕа хараан бүтэн эрэрэ. Якутскай куорат улахан оскуолаларын оҕолоро наар саха өттө холбоһон, кистээн сурунаал таһаарарбыт. Үҥкүү, вечеринка тэрийбитэ буола-буола кэпсэтии, мөккүөр аһарбыт, спектакль тэрийэрбит. Куттанан ыраахтааҕы былаас тойот, кулут, атыыһыт, хамначчыт, баттал туһунан тугу да суруйбат этибит. Штокман доктор диэн спектакль туһунан Ахнянскай диэн политик ааттаах хаартыһыт Чуохаанча дьиэтигэр Максим биһикки олорор хоспутугар тыл эттэ. Дьэ, онно биллибит-иһиттибит политик тылын-өһүн. Ол кэнниттэн биирдэ Губельман диэн политик олорор дьиэтигэр аҕыйах буолан бараммыт кыра кэпсэтиини иһиттибит. Мин аан бастаан Государственнай Дума депутатын Петровскайы онно көрбүтүм. Ол кэпсэтиилэртэн чахчы өйдөөбүтүм эрэ диэн баар, революция чугаһаата, онон саха эдэр ыччата көҥүл иннигэр мөккүһэр мөккүөргэ бэлэм буол диэн ыҥырбыттарын эрэ. Аҕыйах хонон баран Николай Ефимович Олейников диэн биэлсэр, политик, соҕурууттан кэлбит телеграмманы «Революция буолла! Николай II бүрүстүөлүттэн аккаастанна! Былааһы Государственнай Дума Совета ылла» диэн бэчээккэ таһааран куоракка тархаппыт уонна общественнай собрание дьиэтигэр народнай мунньах буолар диэн биллэрии таһаарбыт эбит. Ону билэн баран биһиги директорбыт Васильевскай оҕонньор «Дьэ оҕолоор, революция буолбут! Николай II император бүрүстүөлүттэн аккаастаммыт. Онон Государственнай Дума Совета былааһы ылбыт. Родзянко диэн киһи биллэрии ыыталаабыт. Ол киһини бүтүн Россия билэр, ытыгылыыр киһитэ. Онон революция буолбутун сымыйаргыахха хатаммат. Айхаллыыбын саҥа былааһынан, саҥа олоҕунан. Бүгүҥҥү норуот мунньаҕар сылдьаргытыгар көҥүллүүбүн диэн эттэ. Оскуоланы бүтэрээт, саҥа олоххо киирдэхпит. Дьоллоох дьон эбиппит диэн саныы-саныы оскуолабытыттан тархастыбыт. Народнай мунньахха туох олун, улуу модун тыллары өргөс кылаан саҥа кэпсээннэри истэр буоллубут диэн тиэтэйэ-саарайа аһаат барыы буолла. Кэлбиппит, куорат сахата лыык курдук мунньустубут. Мунньаҕы салайарга Василий Васильевич Никифоров диэн киһи күлүмнүүр ыччата талыллыбыт эбит. Ол оҕонньорбут тыл этэн эрэр эбит. 1905 сыллаах дьылга эмиэ революция буола сылдьыбыта. Ол буолан баран революция долгуна уу баала түһэрин курдук төттөрү түспүтэ. Элбэх хаан тохтубута. Онон үөрэх баар буолтун кэннэ олус соһуйбакка эрэбит, сэрэнэн холбоһон иһиэх тустаахпыт. Олох даҕаны хамсыыра икки сирэйдээх буолар баҕайыта. Мэтээл икки сирэйиттэн инникитэ эрэ көстөр, эргиттэххэ эрэ кэлин сирэйэ көстүөхтээх. Онон олох иккис сирэйэ билигин көстүбэт диэн. Кини кэнниттэн Максим Аммосов тахсан тыл этэн баран, уустук ураннык кыайан эппэтэ гынан баран, дьон санаатын бэккэ түмнэ. Бэккэ дьону сэргэхситтэ. Мин этиэ суох буолан уонна толлон да турдахпына, Максим атын да табаарыстарым «Чэ, Платон, Хайаан да тыл эттэххинэ сөп буолсу. Сатаан этэр киһи эн этэриҥ сөп. Ити Никифоров тылыгар утары эт. Дьону таҥнары тардаары гынна. Диэн дьэ кигии хаайыы буолла. Кыратык кэтэмэҕэйдээн көрөн баран, төһө да тулуннарбын Никифоров тылыттан кыһыйбытым-кыдьыгырбытым бэрт буолан уонна Максим уоттаахтык эппэтэ диэн абаламмытым бэрт буолан, маннык дьикти күннэргэ эппэтэххэ хаһан ханна тыл этиллиэй диэммин титирии-титириибин тыл ылан трибунаҕа ойон таҕыстым. Тугу-тугу эппиппин бэрт үдүк-бадык өйдүүбүн. Мэтээли иилиммиттэр, баайга атыыламмыттар. Икки сирэйдээхтэр таҥнары тардаллара кэм да баар эбит. Урукку революцияттан билиҥҥи революцияҕа олох иккис сирэйэ көһүннэ. Билиҥҥи революцияҕа үлэһит бааһынай, норуот, армия икки барылара холбостулар. Онон бу революция өлбөт, үрдүүр революция. Баайга-токко хара көлөһүнүн сиэппит үлэһит-хамначчыт норуот, батталга олорбут, атыыга сылдьыбыт дьахтар аймах тэҥ быраабы тутарга, көҥүл олоҕу оҥорорго холбоһуох тустаах. Саха үөрэхтээҕэ, норуот диэки санаалааҕа революция холбоһон үлэлиэх тустаах диэн тыл эппиппин бэрт үдүк-бадык өйдүүбүн. Ол эппиппэр хаһыы-ыһыы, ытыс тыаһа өрө умайа түспүтэ. Билэр-билбэт дьоннордуун илиибин тута-тута хайхаабыттара даҕаны, уруйдаабыттара даҕаны, махтал дэппиттэрэ. Онтон ыла билиҥҥи диэри үлэһит норуот кыһыл былаахтаах трибунатыгар Максим биһикки тыл этэр дьон буолбуппут. Оччоҕо эдэр ыччаттан тумуһурдаан туран хамначчыт, хара норуот иннигэр этээччи иккиэйэх эрэ этибит. Партиялаһыы Бу норуодунай мунньах кэнниттэн билиҥҥи национальнай театрга оччоҕо бирикээсчиктэр кулууптара диэн аатырар этэ. Хас да күнү мэлдьи үлэһиттэр-хамначчыттар, социал-демократтар, эсиэрдэр буоланнар мунньах оҥорбуттара. Губернаторы былааскын уһул, куорат дууматын үлэһит саллаат депутаттарын советыгар былааскын биэр диэн. Бүтэр күммүтүгэр губернатор кэлэн, мин эмиэ сыылкаҕа кэлэр курдук кэлэн манна губернатор буолбутум. Онон норуот былааһын билинэбин, былааспын биэрэбин. Норуот үлэлээ диэтэҕинэ, үлэттэн аккаастаныам суоҕа. Норуот иннигэр үлэлиэм диэн тыл этэн баран, саҥа былаас дьонун уруйдуубун диэн Ахнянскайы, Петровскайы кытта уураспыта. Онуоха бэркэ абаланан хаһыытаспыппыт. «Позор целоваться с губернатором!» диэн. Онуоха Ахнянскай уоһун сотто-сотто эппитэ. Иуда уурааһына аһыы да буолар эбит диэн. Онуоха губернатор барон Тизенгаузен кытаран баран тахсан барбыта. Ол кэнниттэн Ходолевич исправник тахсан, улахан баҕайы киһи көөдөллөн туран эрэ бөх-хах түһэ-түһэ, бөтүөхтүү-бөтүөхтүү үллэҥнии-үллэҥнии кыайан тыл эппэккэ ытыы турбута. Онуоха кэлэйэ санаабытым, бу маннык да дьон эмиэ тойот буолан олороллор эбит диэн. Онон саҥа былаас турда, куорат дууматын оннугар үлэһит саллаат депутаттарын совета губернатор оннугар уобалас комиссара Григорий Иванович Петровскай, ол таһынан алдьархайы үөскэппэт Саха уобаластааҕы комитетын талбыппыт. Бу күннэргэ саха үөрэхтээхтэрэ, саха үөрэнэр ыччаттара хайдыһан тус-туспа бөлөхтөһүү, партиялаһыы буолбута. Максим Аммосов, Платон Слепцов, Стефан Васильев, Исидор Иванов, билиҥҥи Бараахап, Степан Аржаков, Иван Редников, Александр Попов, Степан Гоголев, Михаил Ксенофонтов, Дора Жиркова, Муся Потапова, Александр Кугаевскай, Эдуард Проневич, Класса Середкина, Таля Атласова буоламмыт. социал-демократтар партияларыгар чилиэнинэн киирбиппит. Ол кэнниттэн сылга тиийбэккэ большевикка, коммунистка холбоспуппут. Бииргэ холбоһон сылдьыбыт сорох саха оҕолоро эсердэргэ холбоспуттара, сорох өттүлэрэ кэнники федералистарга киирэн бараннар советскай былааска утары турууларга холбоспуттара. Революция иннинэ бииргэ холбоһон сылдьыбыт куорат улахан орто оскуолаларын оҕолоро саха өттө революция маҥнайгы күнүттэн ыла хайдыһан политическай партияларга холбоспуппут. Ол кэнниттэн былаас уларыйбытын, саҥа былаас талыллыытын туһунан мин Александр Поповтуун Байаҕантайга тахсаммыт мунньах оҥорон комитет талларбыппыт уонна куоракка киирэр үс уокурук мунньаҕар сылдьар депутаттары талларбыппыт. Ыраахтааҕы мэтириэтин суулларбыппыт, онно кырдьаҕас өттүлэрэ бэркэ диэн соһуйбуттара. Сир-халлаан олоҕо уларыйаары гыннаҕа, үрүҥ ыраахтааҕы уһулуннаҕына, бэстилиэнэй тыһыынча туолуох амтыын кырыыс төрүөх тустаах сурахтааҕа диэн ботур-ботур кистээн кэпсэтии буолла быһыылаах. Оскуолаҕа оҕолорго сылдьаммыт дакылаат оҥорон, революция ырыаларын ыллаан, кыһыл былаахтанан Ян Христо Рибицкэй диэн кырдьаҕас политик оҕонньорго сылдьаммыт, ыраахтааҕы былааһа түспүтүнэн, үлэһит норуот былааһа турбутунан уруйдаабыппыт. Онуоха өлөөрү бөтүөхтүү сытар аарыма кырдьаҕас оҕонньор хараҕа уоттанан, хаар маҕан бытыгын баттаҕын имэринэн, титирэстии-титирэстии өттүктээн баран, «Саҥа былааска, үлэһит кылааска уруй ыытабын» диэбитэ. Өлөр күммэр ыччат дьонум умнубакка кэлэҥҥит революциянан уруйдаабыккытыгар махталла ылыҥ диэн баран Харыастан бөтө-бөтө икки хараҕын уута илибирии түспүтэ. Ол курдук саҥа олох тыллаах тылбаасчыттарын көрсүбүтэ өлөөрү иинин өҥөйбүт аарыма кырдьаҕас политик Ян Рибицкэй. Сарсыҥҥы күнүгэр таҥараһыт норуот Тиириллэн өлбүт сурахтаах таҥара уолунан аатырбыт Христос еврей этин-хаанын ылар күнүгэр сэттэ күннээх харанан, биэс харчылаах чүмэчинэн айыыттан быыһаныахпыт диэн турдахтарына, саҥа олох апостоллара Александр Попов биһикки аалтыыр иннигэр тураммыт саҥа олох көҥүл туһунан эр-ойох тэҥ быраабы ылбыттарынан тыл этэн хабылыннардыбыт. Онно кырдьаҕас эмээхситтэр тугу эрэ дии санаабыттара буолла. Ол курдук сылдьан киирбиппит. Байаҕантайга тахсыам иннинэ Таатта улууһун мунньаҕар сурук ыыппытым. Роман Рожины, Петр Слепцову, Афанасий Давыдовы, Костя Сокольниковы, Роман Кулаковскайы, Егасов учууталы хайаан даҕаны Депутатынан талан киллэриҥ. Былыргылыы баайдары, кинээстэри, кулубалары талар сатаммат диэммин. Онуоха улууһум дьоно сөхпүттэр, өһүргэмиттэр даҕаны үһү. Олус да сытыы-хотуу, олус да чобоо оҕо үөскээбит доҕоор. Бүтүн улуус мунньаҕа кини тылынан сылдьыыһыбыт дии диэн. Үлэһит хамначчыт иннигэр мөккүөр. Олунньу революциятын маҥнайгы күннэриттэн улун тутар маҥнайгы күннэригэр диэри саха хара үлэһиттэрин сойууһа оҥоһуллубута. Председателинэн оҥорбуппут Крыжановскай диэн приказчик саханы салалтатын, үлэтин сүрүннүүрүнэн Максим Аммосов мин буолан ылыммыппыт. Бу сойуустан кини биһикки иккиэн Саха уоластааҕы общество комитетыгар киирбиппит уонна үһүөн Крыжановскайдыын үс округ депутаттарын мунньаҕа талыллыбыппыт. Норуот депутаттарын мунньаҕа аһыллыан иннинэ саха баай үөрэхтээхтэрэ Ырыыска тыаһыт дьиэтигэр сүбэ оҥоро сылдьыбыттара. Ол мунньахха кэлбит этилэр Роман Рожин, Ксенофонтов адвокат, Баһылай Никифоров Дүпсүн, Петр Апанасьев уонна да атыттар. Афанасьев оҕонньор холуочук эбитэ дуу, былыргы талкыттан, тиргэттэн, саха хотууруттан ыла остуоруйалаан таҕыста. Онтон тэһийбэккэ Максим баран хаалта. Мин көһүтэ сатаан баран, «Остуоруйа олоҥхо истэ кэлбэтэхпит, үлэһит-хамначчыт норуот туһунан сөбүлэһэ» диэн ыҥыран баран, бары баайдар кырдьаҕастар мустаҥҥыт биир ыллыктаах тылы эппэтигит диэтим. Онтон араа-тараа буолан, өһүргэнэр-өһүргэнэн тарҕаһан хааллылар. Ол күнтэн үс уокурук мунньахтара сабыллыар диэри хадьардаһыы, мөккүһүү уурайбакка улаатан испитэ. Кубулҕаттаах кулун тутар 26 күнүгэр аһыллыбыта үһүс уокурук мунньаҕа. Мунньаҕы аспыта уобалас комиссара, төрдүс Дума депутата Петровскай. Мунньаҕы аһылайарга председателинэн талыллыбыттара Ксенофонтов адвокат, табаарыстарынан талыллыбыттара Никифоров Василий, Ахнянскай, Пивоваров, Габышев, суруксуттарынан Широких Алексей, Слепцов Платон, Рожин Роман, Перепузов, Тылбаасчыттарынан Новгородов Хэмэн, Гаврильев Кузьма, Лепчиков Федор. Бары тыл эппит дьон тылларын номоҕо диэн буолбута Демократическай республика оҥоһуллуох тустаах диэн Петровскай уонна Губельман икки ара эппиттэрэ. Социализм олоҕунан саҥа олоҕу олохсуйуох тустаах диэн. Саха туһунан Ксенофонтов эппитэ. Кыра, биһигинник омуктарга туспа бэрээдэк олохпутугар баар буоллаҕына, Сөп буолуо этэ диэн. Омук омугу баттыыра кэннибитигэр хаалла, омук омугу баттыыра аны эргийбэт диэн эппитэ. Үөрэх оҕолорун аатыттан тыл эппитэ Максим Аммосов. Арай кини эрэ саха норуотун туһунан дириҥ тыл эппитэ. Саха норуота бэйэтин бэйэтэ бас билинэн, дьаһанан олороругар быраап көрдьүөх тустаах диэн. Саха норуотун туһунан төрүт тыл аан бастаан бу мунньахха эрэ бу эрэ этиллибитэ. Кэлин өттүгэр автономия боппуруоһа туруор диэри хайа да мунньахха бу тыл иккиһин этиллибэтэҕэ. Автономия да туһунан партия иһигэр тылы эмиэ Максим Аммосов этэн, бэрт улахан кэпсэтии мөккүөр тахса сылдьыбыт этэ. Муус устарга Киристиэп икки хонук иннинэ үс угурук депутаттар мунньаҕа бэбиэскэҕэ киирбит икки боппуруоһу үлэһит боппуруоһун, сир боппуруоһун, суол алдьанаары гынна, хаайтарыы буолла, тарҕаһыкка диэн ууруу уурдулар. Онуоха мин икки төгүл көрдөһүү киллэрэ сылдьыбытым. Үлэһит сир боппуруостарын көрүөххэ наада диэн. Революция аҕалбыт саҥа олох үтүөтүн үлэһит-хамначчыт үлэһит боппуруоһа көрүлүннэҕинэ, билиэх тустаах. Уонна тыа кырата дьадаҥыта саҥа былаас үтүө дьаһалын норуот депутаттара маҥнайгы мунньахха батталлаах класснай система көтүрэн, тэҥ буор түҥэтиги таһаардахтарына, улуу махталынан көҥүл тэҥ кэлбитин билиэх тустаахтар диэн. Икки төгүл көрдөһүү киллэрбиппин аккаастаан кэбиспиттэрэ. Оттон мин телефонунан хамначчыт сойууһугар Максим Аммосовка Үс оҕурук мунньаҕа үлэһит сир боппуруостарын көрбөккө эрэ тарҕаһар буоллулар. Үлэһит хамначчыт сойууһун аатыттан көрүҥ диэн иккитэ көрдөспүппүн ылымматылар. Арай онон үлэһит хамначчыт сойууһун дьонун мунньан демонстрация оҥоруҥ уонна биир-икки киһитэ талан тылла этитиҥ диэн сүбэ биэрбитим. Хамначчыт сойууһа ону сөбүлээн, сүбэлэһэн баран Бүлүү Титов диэн киһини тыл этэргэ анаабыттар. Демонстрацияны халыйарга Арҕаа Хаҥалас сиригэр кэнники Баҕарахха олорбут Артамонов оҕонньору таланнар, үс уокурук депутаттара мунньахтыы олорор дьиэлэригэр параадынан кэлэллэр. Икки ааны тэлэ баттаатылар, депутаттар соһуйаннар туора олоро түстүлэр. Артамонов оҕонньор миигиттэн ыйытта: «Биһиги дьоммутун ханна туруортуубут?» диэн. Үлэһит хамначчыт саҥата Үлэһит хамначчыт көрдөһүүтүн баайдар батталлаахтар тоҕо көрүөхтээхтэрий дэһэ-дэһэ аймана түстэ. Депутаттар улахан аҥардара уулусса диэки аанынан олох мастары түҥнэритэ көтүөлүү-көтүөлүү таһырдьа ойдулар. Олох ыраастыйдаҕын аайы хамначчыттар киирэн олорон истилэр. Ксенофонтов адвокат мунньах дьонун тохтото көрдөһө аатаан кэбистэ. Дьону төрүт бокуой биэрбэккэ эрэ сырсан хааллылар. Ксенофонтов Крыжановскай үрдүгэр түстэ. «Куһаҕан киһи эбиккин. Мунньаҕы үрдэрдиҥ, диир. Биирдэрэ ыксаата быһыылаах, мин ити дьыаланы билбэтэх-истибэтэх дьыалам, диэтэ. Онтон бэрээдэк алдьанан хаалла, аймааһын, мучумаан буолла. Оттон мин тураммын үлэһит хамначчыт мунньаҕын аһабын. Үс уокурук депутаттарын мунньаҕар тугу этэргитин иһитиннэриҥ диэн тыл киллэрдим. Онуоха Титов тахсан тыл эттэ, эттэ уоттаах тыл. Халыҥ хаһалаахтар, суон сааллаахтар үлэһит хамначчыт хараҕын уутунан, хара көлөһүнүнэн утахтаммыттар. Биһиги биир көрдөһүүбүтүн истэн ытыгылыахтара дуо? Күрээтэхтэрэ ити дии, диэн сүрдээх сытыы, кырдьык даҕаны үлэһит хамначчыт 300 сылы мэлдьи хааннаах хараҕын уутунан, хара көлөһүнүнэн иитэн-иитэн этиэх буолбут тылын эттэ быһыылаах. Элбэх киһи этиитин кэннэ үлэһит хамначчыт эппит тылларын түмүктээн, үс уокурук депутаттарын мунньаҕар киллэрэргэ комиссия талыллыбыта, биир үлэһит Амма киһитэ Дмитрий Андреев, биир Артамонов оҕонньор, биир Титов уонна Максим биһиги сүбэлэһэн баран бу курдук тыл киллэрэргэ оҥоһуннубут. Маҥнайгытынан, Аҕа иһиригэр үлэһит хамначчыт дьадаҥы норуокка батталлаах класснай система уларыйан, дууһа баһынан тэҥ буор түҥэтик тахсыах тустаах. Ону үс уокурук депутаттарын мунньаҕа уурааҕынан таһааран улуус-улуус аайы түҥэтиктэ таһаарыҥ диэн, ыйаах тарҕаттарыах тустаах диэн. Иккиһинэн, улуус куорат хара үлэһиттэрин хамнастарын, кинилэр үлэлиир нуормаларын, үлэҕэ-хамнаска киирэр бэрээдэктэрин бу мунньах көрүөх, ыйыах, быһыах тустаах диэн. Үсүһүнэн, бу икки боппуруостары бу мунньах ылынан быһаарартан аккаастанар буоллаҕына, үүрэн сабан баран Саха уобалаһын үлэһит хамначчытын аатыттан Совет талан, былааһы ылан, бу икки боппуруостары атаҕар туруоруохха, толоруохха диэн сүбэлэстибит. Маҥнайгы чугуйуу Омуннаах оҕо эрдэххэ үс уокурук депутаттарын мунньаҕын сабары үүрэри олус улахан курдук көрүллүбэт этэ. Ол курдук этириэс сабар үүрэр санааны ылынан сырыттахпытына, Емельян Ярославскай оччоҕо Гобельман Максим биһигини ыҥыран ылан баран ыйытта. «Комиссия аатыттан тугу-тугу мунньахха киллэрэр буоллугут?» диэн. Биһиги барытын тоҕо-хоро кэпсээн, былааммытын аһан биэрдибит. Онуоха эттэ: «Үлэһит боппуруоһун, сир боппуруоһун киллэрэргит саамай сөп. Бүгүҥҥү уруок үөрэх кэнниттэн бу боппуруостары көрүөхтэрэ. Онон мунньаҕы сабаргыт, үүрэргит сөбө суох. Уонна бүтүн уобалас үлэтин үлэһит хамначчыт совета кыайан толоруо суоҕа, эһиги эдэргиппит. Үлэҕэ даҕаны, политикаҕа даҕаны эриллэн-мускуллан буһа-хата илик дьоммут. Онтон чаҕыйан үлэһит хамначчыт советын оҥорторон, былааһы ылартан аккаастанан маҥнайгы чугуйуу буолбута. Үс уокурук депутаттарын мунньаҕа сарсыҥҥы мунньахтарыгар үлэһит хамначчыт сойууһун киллэрбит тылларын ылынан, үлэһит боппуруоһун сир боппуруоһун көрбүтүнэн барбыта. Киристиэп бырааһынньыга буолан 2-3 күн өрөөн сынньанан баран хас да комиссиялары талан үлэлээбитэ. Бу мунньах ууруулара улууска тыаҕа советскай былаас атаҕар туруор диэри толоруллубатахтара. Олунньу ый революциятын күннэригэр социал-демократтар партияларыттан, эсер да партиятыттан улууска нэһилиэккэ улахан үлэ тахсыбатаҕа. Хайа-хайалара сахалыы суругунан бэйэлэрин идеяларын, партияларын үөрэҕин иһитиннэрбэтэхтэрэ. Арай Губельман, Ахнянскай икки көрдөспүттэриттэн «Мин холбоһуҥ» диэн ыстатыйаны уонна «Марсельеза» диэн ырыаны сахалыы тылбаастаан бэчээккэ таһаарбыт. Ону кыра-хара норуот бэркэ сэргэҕэлээн аахтарар, ыллатар эбит этилэр. Бу кэнниттэн сайын социал-демократ партиятын маҥнайгы салаатын улахан үлэһиттэрэ Петровскай, Губельман, Ахнянскай бука барылара баран хаалбыттара. Онон уобалас үлэтин, уобалас сууттарын бука барытын эсердэр илиилэригэр ылбыттара. Мин сайын тыаҕа Таатта улууһугар үлэлээн бараммын соҕуруу Томскай куоракка учуутал үөрэҕэр үөрэнэ барбытым. Күһүөрү кыһын Хамначчыт сойууһун саха баай үөрэхтээҕин сойууһа Федералистар сойуустара сүрүннээн куорат үлэһиттэрин депутаттарын советын уобалас бырабылыанньата хаайарын саҕана Хамначчыт сойууһун дьонуттан сорохторо биэлэй милицияҕа киирбитэ үһү. Сорохторо үлэттэн туораан сытан кэбиспиттэр үһү. Олунньу ый революциятын маҥнайгы кэнники күннэрэ ол курдук ааспыттара бу Якутскай куорат. Лена өрүс мууһун көтөҕөн сааскы халаан уута өрө дэбилийэн хотугу муустаах муораҕа таҥнары дьалкыйан түһүүтүгэр сыл аайы үөһээттэн өрүс баһыттан борокуоттар кэлэннэр таһаҕас аҕалаллар, дьону тиэйэллэр. Ол күннэргэ социал-демократтар манна барыахтарын иннинэ мөккүөр таһаара сылдьыбыттара. Россияҕа хайа былаас турарын туһунан. Аны санаатахпына большевик, меньшевик икки мөккүөрэ буола сылдьыбыт эбит. Емельян Ярославскай, Петровскай уонна Джаникидзе, Шамшин, Агеев буоланнар советскай былаас турарын туһунан Ахнянскай, Перкон, Веленскай уонна да атыттар буржуазно-демократическай республика туруох тустаах диэн мөккүспүттэрэ. Ол таһынан сэрии уурайарын, уурайбатын туһунан мөккүөр буолбут эбит. Аны өйдөөтөххө. Ол мөккүөр ол бириэмэҕэ хайа да киин куораттарга барыларыгар тахса сылдьыбыт эбит. Ол мөккүөргэ большевиктар куоластара аҕыйах буолан кыайтарбыттара. Максим биһиги туох туһуттан мөккүөр тахсыбытын төрүттээн билбэт буоламмыт, куоластаабакка хаалбыппыт. Орджоникидзе икки, Ахнянскай икки сирэй бэйэлэрэ кэпсэтиилэригэр революцияны сүрүннүүр салайар туһунан кыратык хапсан ылбыттарын өйдүүбүт. Орджоникидзе эппитэ: «Революция куормаһытынан Ленин эрэ буолуох тустаах» диэн. Ахнянскай эппитэ: «Да, да, Ленин. Революция куормаһытынан Плеханов эрэ буолуоҕа» диэн. Ленин, Плеханов ааттарын мин бу эрэ истибитим. 1922 сыллаах дьылга соҕуруу эмтэнэ баран бараммын, кыһын Москваҕа көрсүбүтүм Ахнянскай диэн меньшевигы. Хаста да хаайыллан тахсыбыт этэ, онно көрөн Уойбуккун, көммүккүн диэбиппэр эппитэ: «Да, советскай килиэпкэ уойан эрэҕин дииллэр» диэн үгэргээбитэ. Онуоха английскай килиэпкэ ордук уойуох киһи тутуллан сырыттаҕыҥ диэри гынан баран туттунан хаалбытым. Якутскайга эрдэҕинэ бэркэ таптыыр, бэркэ тыгылыыр этим. Манна баар политиктартан күүстээхтэрэ Этэр тылынан талааннаахтара кини эрэ этэ. Онон учууталга ааҕыммыт киһибиттэн көммөт меньшевик буолбутуттан, советскай килиэби үгэргээбититтэн улаханнык кэлэйбитим. Эйэнэн кэпсэтии 1907, 1918 сыллаах дьылга Томскайга учуутал институтугар үөрэнэ сырыттахпына, оннооҕу социал-демократ партиятын салаата хайдан большевик икки меньшевик икки партиялар салаалара оҥоһуллубуттара. Онно кулун тутар ыйгар Шамшин бокуонньук рекомендациятынан коммунист партияҕа киирэммин большевик буолбутум. Кыһын Томускайга Сибиир мунньаҕа буолбута. Онно Саха сириттэн Сэмэн Новгородов, Захар Яковлев баар этилэр. Ол мунньахха икки хараҕынан көрбөт буолбут, икки кулгааҕынан тугу да истибэт буолбут Потанин оҕонньору трибуна анныгар аҕалан таҥара курдук дьөкөччү олордон баран, кулгааҕар ону-маны саҥара-саҥара, оҕонньор инньэ диэтэ диэн большевиктары советскай былааһы үөҕэн бараллар этэ. Саас диэки өттүгэр үлэһит депутаттарын совета талыллан, бүтүн Томскай губернияҕа советскай былаас турбута. Кыһыл гвардия оҥоһуллубута. Мин губерния совдевар инструктор буоламмын, Советы быыбардата Кыһыл гвардияны оҥорторо. сэлиэнньэлэринэн кэрийэ барыах тустаах этим. Ыам ыйын маҥнайгы күнүгэр мунньах парад тэрийэ Судженскэй уонна Анжуерскэй диэн таас чоҕу хаһар сирдэргэ тахсаммын, иккиэннэригэр холбоон мунньах тэрийэн, улахан байыаннай парад оҥорбуппут. Ол сиргэ үс-түөрт күн үлэлээн бараммын, Томскайга кэлээт көрдөспүтүм. Саха сиригэр үрүҥ былаас баар үһү. Онон миигин Иркутскайга Сибиир ситэриилээх комитетыгар ыытыҥ, Саха сиригэр баран үлэлиэхпин диэн, ону сөбүлээннэр Иркутскайга ыыппыттара. Иркутскайга кэлэммин Центросибирь комиссарын Федор Лыткины кытта кэпсэтэн, Саха сиригэр комиссия ыытарга сүбэлэспиппит. Онон мин Мордвов, Сергей Захаров, Щербинин почта үлэһитэ Евдокимов буолан барарга анаммыппыт. Лыткин эппитэ: «Саха уобалаһын барабылыанньата былааһы үлэһит советыгар биэрбэт, онон этэрээт ыытаары тэрийэн эрэбит. Этэрээт кэнниттэн эһиги тиийиэххит» диэн. Аара кэлэн иһэммит, онтон-мантан сураһан көрбүппүт, этэрээт оҥоһуллан бүтэ илик эбит. Икки сиргэ тэриллэн, Витимҥэ холбоһон таҥнары түһүөх тустаах эбит. Биирдэрэ үөһээ Верхоленскай Качуг оройуонугар, биирдэрэ Бодойбо иһигэр оҥоһуллуохтаах эбит. Биһиги Иркутскайтан Качугка кэллэхпитинэ Рыдзинскай Иркутскайга баран хаалбыт. Онон этэрээт хаһан бэлэм буолан тахсарын билбэккэ эрэбит ааһа турдубут. Почта борокуотунан Витимҥэ кэлэммит, Бодойботтон Сирбиинин кэлбитин кэннэ сүбэлэһэн, эйэнэн кэпсэтэргэ оҥоһуннубут. Бастакыта, үлэһит депутаттарын хаайыыттан таһааран, былааһы куорат иһигэр үлэһит советыгар биэрэргэ. Иккиһинэн, үрүҥ милицияны үрүҥ дружина этэрээттэрин дьиэлэригэр ыыталаан, сааны-сэби куорат советыгар туттарарга. Үсүһүнэн, уобалас бырабылыанньатын сабан, земствоны ууратан, Саха уобалаһыгар сэбиэскэй былаас туруох тустаах. Төрдүһүнэн, эйэнэн маннык быһыынан кэпсэтиини сөбүлүүр буоллахтарына, биһиэхэ тыл биэриэх тустаахтар. Комиссия чилиэттэрин туппаппыт, хаайбаппыт, почта борокуота Лена өрүс устун сылдьарын хаайбаппыт, көҥүллүүбүт диэн. Бу курдук кэпсэтэн бараммыт Иркутскайга Сибиир ситэриилээх комитетыгар биллэрдибит. Маны сөбүлүүгүт дуу, суох дуу диэн. Онуоха биллэрдилэр, көҥүллүүбүт диэн. Онон бэс ыйын маҥнайгы күнүгэр Витимтэн телеграбы кытта сибээстэһэн, Өлүөхүмэ үрүҥ комиссарын Шафраны кытта Якутскайы ыҥыран биллэр, кэпсэтии тахсан эрэр диэҥҥин. Уонна эн биһиэхэ Өлүөхүмэ уокуругун иһигэр кэпсэтэ кэлбит комиссия чилиэттэрин, кинилэри аҕалбыт почта борокуотун тутуом, туттарыам суоҕа диэн тыл биэрэр, гарантия биэрэр буоллаххына, биһиги кэпсэтиини түргэтэтэр туһунан Өлүөхүмэҕэ баран, олохтоон кэпсэтиэхпит диэн эттибит. Онуоха кини эһиги кэпсэтиигэ киллэрбит тылларгытын Якутскайга бу киэһэ биллэриэм, онтон тугу дииллэрин эһиэхэ эмиэ бэрт түргэнник тиэрдиэм диэтэ. Нөҥүө күнүгэр биллэрдэ: Якутскай кэпсэтииттэн аккаастаммат. Онон эһиги көрдүүр гарантияҕытын Өлүөхүмэ уокурук сирин иһигэр биэрэбин диэтэ. Онон сарсыҥҥы күҥҥэ тэринэн Өлүөхүмэҕэ бардыбыт. Барыахпыт иннинэ Иркутскайга бардыбыт диэн биллэрдибит. Өлүөхүмэҕэ кэлбиппит кэннэ Шафран куоракка мунньаҕы агитацияны оҥорумаҥ диэтэ. Ол кэнниттэн дьэ Якутскайы ыҥыраммыт эттибит. Кэпсэтии олоҕун урут биллэрэн турабыт, ону ылынар ылыммат тылгытын биллэриҥ. Уонна ылынар буоллаххытына, Комиссия чилиэттэрэ Якутскайга кэлэллэрин көҥүллүүбүт, почта борокуота Лена өрүс устун сылдьарын тутуохпут суоҕа. Кэпсэтиигэ кэлбит дьону хаайыахпыт суоҕа диэн гарантията аҕалыҥ диэн эттибит. Онно кэпсэтэ аппараакка кэлбит этилэр Попов Василий, Никифоров Василий, Аросин Роман уонна да атын дьон. Ол дьон эттилэр: Кэпсэтииттэн аккаастаммаппыт, сотору хоруй тылбытын биллэриэхпит диэн. Иккис күнүгэр эттилэр: Кэпсэтиигэ утары эппэппит, Якутскайга кэлэргитин буойбаппыт, бэйэҕит эппиэккит буруйгут буолуоҕа, дэҥ-дуҥ таҕыстаҕына уонна Лена өрүскэ борокуот алдьаныа суоҕа диэн гарантия биэрбэппит диэтилэр. Онуоха биһиги эттибит: «Ити аата кэпсэтииттэн аккаастаннаххыт дии» диэн. Онно эттилэр: «Кэпсэтиигэ утары эппэппит, эһиги киллэрбит тылларгытын олоҕо суоҕунан ааҕан, туоратабыт дэҥ-дуҥ тахсыа суоҕа диэн гарантия биэрэртэн туттунабыт» диэтилэр. Онуоха биһиги эттибит: Чэ, ити аата кэпсэтии уурайар. Кэпсэтии уурайбыт буруйа сэмэтэ эһиэхэ түһэр диэн. Онон төннөргө оҥоһуннубут. Бараары олордохпутуна Якутскайдаан иһэр Тараах Слепцов, Георгий Колесов диэн Томскай куорат студеннара мунньах тэрийэн агитация оҥорон борокуоппутун былдьыырга, почта таһаҕаһын тутарга Үрүҥ милицияны борокуокка киллэрбиттэр. Онтон тыл биэрбит Шафран туран эттэ: «Уокурук иһигэр дьаһал таһаардым, эһигини ханна да туппат гына, онон бэрт түргэнник бара охсуҥ, билигин ат ыытыам. Борокуоту тутумаҥ диэн көрдүм да, ылымматылар» диэтэ. Ол икки ардыгар дэриэбинэттэн кырдьаҕас бааһынай оҕонньор Кутсаай дьээдьэ диэн кэлэн кэпсэттэ. Онуоха сиһилии кэпсээн биэрдибит. Кэпсэтии уурайбытын, борокуот таламмытын, почта тутуллубутун. Онуоха оҕонньорбут эрдэттэн сибээстэһэн биллэрэ олоруо этигит. Борокуот сырыыта уурайдаҕына, биһиги сылдьыһыыбыт уурайар. Онон мин саҥа мунньах тэрийэн борокуоту хайаан да төннөттөрүөм диэтэ уонна бэрт түргэнник тахсан барда. Онтон биһиги борокуот капитанын кытта кэпсэтэн көрдүбүт, онуоха эттэ: «Саалаах дьон приказтыыллар, Якутскайга бар диэн. Миэхэ син биир, үөһээ да тахсарым, аллараа да устарым» диэн. Онтон помощнига үөҕэн барда: большевиктар оннуктар-манныктар үппүн былдьаан ылбыттара, сэппин-сэбиргэлбин талаабыттара, кыһыл биһиэхэ үтүөнү оҥорбута диэн суох диэн. Ону истэн баран Иркутскайга биллэрдибит. Борокуоту туттулар. Борокуот капитана миэхэ ханна да барарым син биир диир диэн. Борокуот суутуттан Кулотов аатыттан сүр түргэнник дьаһал кэлбит. Якутскайга бардаххытына оҕоҕутун, ойоххутун хамнаскытыттан аһыыр ас нуормаҕытыттан сибилигин устабын. Бэйэҕитин сулууспаттан таһаарабын, бараргытын Буойабын, төттөрү тахсыҥ диэн. Онон биһиги барбыппыт кэннэ борокуот командата тахсан биэрэккэ олорон кээспит. Тойоттор бэйэҕит барыҥ диэн. Куорат иһигэр Кутсаай оҕонньор тэрийбит бааһынай мунньаҕа буолбут. Төттөрү ууруу тахсыбыт борокуоту босхолуурга. Тараах Слепцову Георгий Колесовы кырбаары гынан үүрэн таһаарбыттар. Тыл этээри гыммыттарын Капитан туран ити дьон буруйдаахтар, кинилэр норуоту бутуйбуттара диэн тыл эппит. Онон борокуот икки дьаамы ааһан эрдэхпитинэ ситэн кэлэн, Маачаҕа тиийэн үс нэдиэлэ кэриҥэ олордубут, Рыдзинскай этэрээтин көһүтэн. Иркутскайы кытта кэпсэтэн иһиттибит, чехтэр утары турбуттарын уонна Сэмэнэп атамаан сэриитин кыһыл этэрээт, Лозо этэрээтэ үлтү сынньан атамаан атах сыгынньах куоппутун. Рыдзинскай кыһыл этэрээтэ. Рыдзинскай кыһыл этэрээтэ сорҕото өрүс умнаһыттан, сороҕо Бодойботтон оҥоһуллан түөрт борокуотунан тиийэн кэллэ. Бодойбо этэрээтин командира Стоянович диэн кэллэ уонна Рыдзинскай бэйэтэ кини помощнига Янковскай буоланнар. Өлүөхүмэҕэ дылы туох да куттал суох, аны биһиги кэпсэтиибит бүттэ, эһиги кэпсэтии кэллэ диэн эттибит. Онон сүбэлэһэн баран, баҕар, дьон инники түһүөхтэрэ диэн тохтоло суох кэлэн, Өлүөхүмэни биирдэ да ыппакка эрэбитэ ыллыбыт. Биир борокуоту урут ыытаммыт суол быстардыбыт, Мордвову комиссарынан хааллардыбыт, Якутскайы ылыахха диэри. Аара айаннаан иһэммит Якутскайтан күрээн саһан тахсыбыт Голодунов диэн киһини кытта телеграбынан кэпсэттибит, хорох-хадьык ыллыбыт. Онон Покровскайга дылы бэрт үчүгэйдик айаннаан кэллибит. Покровскайга түүн халлаан сырдыытын хаҕына катерынан кыра этэрээт ыыттыбыт уонна үөһээ хонуунан этэрээт ыыттыбыт. Телеграф хонтуоратын ыланнар Якутскайы кытта кэпсэппиттэр, онуоха ыйыппыттар туох катера кэллэ диэн. Онуоха ханнык эрэ экспедиция кэллэ диэбиттэр. Ол бириэмэҕэ Женя Романченко, Николай Добронравов буоланнар Үрүҥ дружина халлааттара саһааҥҥа саһан сытан эрэ катеры ылаары биирдэ иккитэ ытан баран ырсан киирбиттэр. Ону катер үлэһитэ ытан эрэ бэстилиэтинэн Добронравы түҥнэри ытан түһэрбит. Онтон ытыалаһыыны истэннэр кыһыл этэрээт кэлэн тутан ылбыттар иккиэннэрин. Маҥнайгы кэлиигэ тыаҕа биир оҕонньор «Тохтоо!» диэн хаһыыны истибэккэ сүүрбүтүн дэҥҥэ ытан кэбиспиттэр этэ. Романченко доппуруоска «Эһиги оҕолоргут маладьыастар быһыылаах, биһиэннэрэ тулуйуо уһуохтар» диэтэ. Ону-маны ыйытан баран Якутскай диэки таҥнары түстүбүт. Табаҕаҕа диэри суххайдык кэллибит. Онно кэлэн баран бааһынайдар үҥсүбүттэриттэн биир ат уоруйаҕа нуучча оҕонньорун сууттаабыттар. Этэрээппит үс аҥы хайдан, биир этэрээт Бүлүү суолун быһа барда. Биир этэрээт борокуотунан катерынан өрүс устун аллара түстэ, түрмэни ылар гына. Биир этэрээт Богоматер таҥаратын дьиэтинэн күһүҥҥү бириистэнэн куоракка киирэргэ тэрилиннэ. Бүлүү уолун быһа барбыт этэрээппит билэр сирдьитэ суох буолан мунан, Ытык Күөлү эргийэ сатаан баран, үрүҥнэри куоттаран барбыттарын күрээбиттэрин кэннэ кэлбит. Үрүҥнэр куотан иһэн сорохторо урут тахсан, сорохторо кэнники тахсан бэйэлэрин тыалаһа-тыалаһа күрээбиттэр. Түрмэ казначейство харабылларын устубакка эрэ бараннар, онон хаан тохтубута, ытыалаһыы тахсыбыта. Күһүҥҥү бириистэн харабылы ытыалаһан, ону истэннэр үрүҥнэр бука бары күрээн биэртэр. Кыһыл этэрээт аан бастаан ылбыта түрмэни, ол ылбыт бэлиэлэрэ «Ураа!» диэн хаһыы кэнниттэн саа тыаһа уурайбыта. Онтон казначейство ылыллыбыта, эмиэ «Ураа!» диэн хаһыы кэнниттэн саа тыаһа уурайбыта. Бэрт өргө диэри баһаар таҥаратын дьиэтэ бэриммэтэҕэ. Ону кэлэн түрмэни, казначействоны ылбыт этэрээттэр кэлэннэр бомбомет диэн саанан ытыалаан уонна ураалаан сырсан киирэннэр, Куолакал дьиэтигэр аҕыйах киһи баарын ытыалаһан ылбыттара. Баһаар биэрэгин анныгар ытылаһыыга пулемеппут үлэһитин маҥнай сымсынан буутун тобулутан кэбистилэр, онтон пулеметчик өлүөхпэр диэри ытылаһан өлүөм диэн пулеметун саҥа үлэлэтэн эрдэҕинэ иккиһин ытан пулемет кыҥыр чуолҕанынан түһэрэн тимирин ньаҕайан бэрдээҥкэ буулдьата киһибит уолугугар түһэн кэтэҕинэн таҕыста. Пулеметчик хаччыгынаабытынан иттэннэ түһэн иһэн, лиэнтэни тардан пулемеппут сомуогун тоһутан кэбистэ. Онтон Янковскайга тыллаабыттарыгар кэлэн пулемету көрөн эрдэҕинэ, икки үрүҥ халлааттар таҥара дьиэтиттэн уулусса устун куска үөмэр курдук үөмэн киирэннэр, биэрэк үрдүттэн Янковскайы остуолбалар быыстарыттан бүөргэ ыттылар. Онно соһуйаммыт өрө көрө түспүппүт. Төттөрү ат буолан сүүрэн эрэллэр эбит. Ону ытыалаан биирдэрэ эрэ өлбүтэ, биирдэрэ куотан хаалбыта. Үс-түөрт чаас сарсыарда баһаар таҥаратын дьиэтин ылбыппыт. Янковскай барахсан штабка дылы хатыы барбыта. Ытыллаат биирдэрэ һык диэт ньаачас гыммыта. Бүөрүн, хабаҕын дэлби ыттаран, нөҥүө сарсыарда эрдэ өлбүт этэ. Штабка кэлбиппит хайы-үйэҕэ түрмэ дьоно бука бары тахсыбыттар эбит. Табаарыстарбытын көрсөн үөрүү-көтүү бөҕө буолла. Штаб ол күн буолбута Аппа үрдүгэр урукку Проневич диэн фотограф дьиэтигэр. Олбуорга тахсыбытым Ампаардаах арайга тобус толору дьон хаайыллан тураллар эбит. Үгүстэрэ билэр дьонум бааллар эбит. Ол курдук Рыдзинскай кыһыл этэрээтэ бэс ыйын кэнники күннэригэр Якутскайы ылан, куорат иһигэр үлэһит, саллаат депутаттарын совета үлэлээбитинэн барбыта. 1918 сыллаах дьыл сайыныгар. 1918 сыллаах дьыл сайына. Тутуллубут, хаайыллыбыт дьон дьыалаларын көрөргө үлэһит совета уонна байыаннай штаб үлэһиттэрэ буоланнар комиссия оҥорбуттара. Комиссия чилиэттэринэн анаммыттара Платон Слепцов, Марфа Веленская, Василий Чаплинскай. Икки-үс күн тутуллубут дьону бука барыларын босхолоон кэбистибит. Биир даҕаны биллэр үлэһит земствоттан даҕаны уобалас үрүҥ барабылыанньатыттан, дружина да өттүттэн, үрүҥ да милицияттан тутуллубатах эбит. Онон ыйытан көрө-көрө ыыталаан кэбистибит. Арай биир эрэ киһи туһунан кыһыл саллааттартан утары этии тахсыбыт. Тит Иванов диэн киһини таһаарбыппытын 200 саллаат төттөрү тутан киллэрэн мин үрдүбэр түстүлэр. Бэстэлиэттэрин сулбу тарда-тарда «Эн саха буолаҥҥын, сахалар диэки буолаҕын, саа туппут бандьыыты таһаарбыккын» диэн. «Саанан куттуоххут суоҕа, саа миэхэ да баар» диэн баран улахан баҕайы Смит Вессон баарын талкы саҕа баҕайыны харбаат ойон турдум. «Соҕотох мин эрэ көрөн таһаартарыыбын да, комиссия олорор дии, көрбөккүт дуо?» диэн айдаан буолла. Комиссиябыт икки чилиэттэрэ ааттаһаннар, Марфа Веленская куттанан ытаабытыттан ах бараммыт, сорохпут олордо, сорохпут таҕыста. Онон ол курдук ааһан хаалла. Кэнники көскө баран иһэммин Киринскэйгэ тиийэн истибитим, Комиссияҕа сааланан киирбит икки ини-бии саллааттар ханнык эрэ полковник уолаттар эбиттэр. От ыйын бэһис күнүгэр Якутскай куорат Совета миигин Өлүөхмэҕэ уокурук мунньаҕар ыыппыта. Онно баран дакылаат оҥортоон, советскай былааһы олохтуур төрдүн ыйан-кэрдэн уокурукка ситэриилээх комитет талыллыбытын кэннэ төннөн кэллим. Ол икки ардыгар Сибиир үрдүгэр барытыгар үрүҥ былаас буола охсубут. Чехтэр үрүҥнэр, эсердэр меньшевиктэр өрө тураннар. Стоянович этэрээтэ Кэҥкэмэҕэ тахсан үрүҥнэри туппут Бандалетов бэриммитин киллэрбиттэр. От ыйын маҥнайгы күнүгэр штаб Совет икки ууруу уурдулар. Куорат баайдарыгар байыаннай контрибуцияны түһэрэргэ. Онон 1 мөлүйүөн солкуобайы түһэрдилэр. Бу контрибуцияттан аҥаарыгар тиийбэти өрө хомуйдубут. Уоннааҕытын кыайан ылбакка хаалбыппыт. Сэрии, кэлии-барыы мэһэйдэ. От ыйын кэнники күннэригэр учууталлар мунньахтааннар ууруу уурбуттар. Советка сыстыгана суох. Бэйэтин бэйэтэ дьаһанар учуутал совета оҥосторго. Ол туһунан үлэһит совета учууталлар ааттарыттан Баранов диэн киһи дакылаатын истэн баран, ууруу уурда. От ыйын 29 күнүгэр. Учууталлар советтарын автономиятын бырайыагын туоратарга, иккиһинэн, үлэһит депутатын суутугар үөрэх салаатын суутун аһарга. Үсүһүнэн, үөрэх салаата аһыллыар диэри комиссар аныырга уонна комиссия анаан бу салааны оҥорорго. Төрдүһүнэн, комиссарынан ананар Максим Кирович Аммосов, комиссия чилиэттэринэн ананаллар Николай Бубякин, Платон Слепцов диэн. Ол курдук учууталлар областааҕы советтара үлэһит советыттан тэйэргэ, кинини мөлтөтөргө санана сылдьыбыта. Ол сайын тыаҕа улуустарга туох да үлэ кыайан атаҕар турбатаҕа. Советскай былааһы коммунист партияны олохтоох норуот билэ илик буолан уонна саха үөрэхтээхтэрэ оччоҕо баайдыын итэҕэллэрэ улахан буолан ити таһынан үрүҥ былаас үлэһиттэрэ, саллааттара тыаҕа көһөннөр. Сибиир үрдүгэр утары туруу күүһүрэн, онон Якутскайга советскай былаас үлэтэ киэҥник, дириҥник куорат таһыгар тахсыбатаҕа. Ол таһынан икки биричиинэ баар эбитэ буолуо. Бииринэн, Кэлбит кыһыл этэрээт олохтоох норуоттан ситимэ суох этэ. Онон таһыттан кэлбит курдук саха интэриэһин көмүскүү кэллэҕэ диэн улуус, нэһилиэк иһигэр санаа суоҕуттан. Иккиһинэн, кэлбит кыһыл этэрээт Рыдзинскайдыын Киренскэйгэ үрүҥ утары туруутун суох гына барбыта. Онтон аҕыйах хонон баран, көмөлөһө барбыт кыһыл этэрээт, Лесневскай этэрээтэ, Туох да көрүнүүтэ сэрэҕэ суох баран Маача бандьыыттарын засадатыгар түбэһэн бэриммитэ. Якутскай Совета онон сэриитэ баран сэрии сэбэ суох буолан улам-улам үрүҥнэр чугаһаатахтарын аайы кыайан кыргыспакка советскай былаас өр буолбакка бэйэтэ охтубута. Үрүҥнэр бэлэми хомуйан алдьаммыты итигэстээн большевиктары хаайбыттара. Рыдзинскай кыайтарыан иннинэ кэпсэтэн, сүбэлэһэн хаайыллыбыт дьону саа уоһугар туруорбакка оҥостуммуппут. Енисейгэ Бүлүүнэн түһэр суол баар диэбити кырдьыктанан Бүлүүгэ тахсан бараммыт, Орто Бүлүүттэн төттөрү кэлэн Бүлүү куоратыгар бэрт улахан мөккүөр буола сылдьыбыта. Сорох дьоммут ыҥыыр атынан Ньүүйэҕэ барарга оҥостуммута, Катенко тэрээтэ сорох төннөргө оҥостуммут. Онон Лензолото диэн сууттан бараары тураммыт 30 тыһыынчаны ылбыппытын хамнас биэрэр аатынан армиябыт үллэстэн ылан кэбиспитэ. Якутскайга кэлбит этэрээппит саллааттара сааларын биэрэ-биэрэ тархаһан хааллылар. Наар оскуола оҕолоро эрэ хаалан Хатыыстаахха сүбэлэһэн көрдүлэр. Кыргыһабыт дуу, суох дуу диэн. Ону кыргыһар сөбө суох. Бииринэн, этэрээппит тархаһан хаалла. Иккиһинэн, аҕыйахпыт. Сэрии сэбэ суох, онон наадата суох хаан тохтуо диэн тыл буолла. Аҕыйах хонукка үрүҥнэр уохтара харыар диэри саһыахха диэн тыл таҕыста. Мин эрэ туораан Охотскай суолунан дойдубар тахсан иһэн аараттан тутуллан киирбитим. Тахсан иһэн өрүһү туоруурга арыыга олорон эрэ Гордеевтаах борокуотунан төттөрү-таары сылдьалларын көрө-көрө тахсыбыппыт. Түүрмэҕэ киирбитим. Дьонум бука барылара тимир эрэһээҥки быыһынан көрө-көрө хаһыы-ыһыы буолла. «Ээ, эн эмиэ кэллиҥ дуу? Дыраастый, доҕоор!» диэн. Табаарыстарбын көрөн сүрдээхтик үөрдүм. Куоракка тирээппит тархаспытын истэн баран, биир бэрт табаарыспыт Молотков диэн төбөтүн дэлби ытынан өлбүт эбит. Бүлүү төрдүгэр үрүҥнэр кэлэн төгүрүйбүттэрин көрөн баран Париков диэн мотуруос командир «Бэринэр бэриниҥ!» диэн баран нагаанынан айаҕын үүтүнэн үстэ-түөртэ ытынан өлбүт этэ. Өлүөхүмэ таһыгар үрүҥнэр засада оҥороннор, Бүлүүттэн иһэр табаарыстарбытыттан Иванов диэни өлөрбүт этилэр. Поляков диэн матрос учредительнай собраниены сабарга сылдьыспыт киһи эбит этэ. Бэйэтэ коммунист буолбатах, анархистыы идеялаах анархист киһи этэ. Алдан төрдүгэр хас да киһини өлөрбүт этилэр үрүҥнэр, биир Дубинин диэн киһини. Ол курдук бука барыбыт тутуллубуппут. Үрүҥ хара үөрүүтэ аҕыйах күҥҥэ ыйга улааппыта. Көскө барыы Бука барыбытын үс партия оҥорон, маҥнайгы партияны балаҕан ыйын сентябрь кэнники күннэригэр үөһээ көскө ыыппыттара. Кэнники икки партияны ыыппыттара алтынньы маҥнайгы күннэригэр. Ол икки партияттан Гордеевтаах итирэн бараннар аара өлөрбүт этилэр Зиверты, Буугу, Маайы. Маҥнайгы партия Киренскэйгэ тиийбитэ алтынньы төрдүс күнүгэр. Ол күн Киренскэй комиссара Гончарук уонна биһигини харабыллаан барбыт этэрээт начальнига Геллерт буоланнар Талкааһы, миигин, Аммосовы Киренскэй түрмэтигэр уктаран баран атыттары бука барыларын таһааран Дьокуускайга барымаҥ диэн баппыыска ыла-ыла босхолоон кэбиспиттэрэ. Гончарук ол күн Иркутскайга баран, кини оннугар хаалбыт Доробскай диэн комиссар баппыыска ылан, үөрэнэ барарбыт хаайтарда, табаарыстарбытын таһаардыгыт, биһигини эмиэ таһаарыҥ диэн сайабылыанньа биэрбиппитигэр алтынньы алта күнүгэр хаайыыттан таһаарбыта. Уонна сурук биэрбитэ. Иркутскай комиссарыгар барыах тустааххыт диэн. Талкааһы таһаар диэн көрдөһөн көрбүппүтүн Гончарук кэллэҕинэ көрүөхпүт диэбитэ. Талкааһы уонна кэнники партиялартан почта үлэһитин Федоровы Иркутскайга ыытаннар, Сэмэнэп атамаан дьоно өлөрбүттэр үһү. Биһиги Иркутскайга киирбэккэ эрэбит. Илим трагынан сатыы тимир суолга тахсыбыппыт. Тулун диэн куоракка. Аараттан Братскай остуроктан Томскайга учуутал институтугар телеграмма ыыппытым. Үөрэнэр докумуоннарбын Тулууҥҥа ыытыҥ диэн. Онон Тулууҥҥа кэлэн телеграфка кэлбитим. Докумуоҥҥун көрдөр, посылканы биэрэргэ диэбиттэригэр хаайыыттан тахсыбыт сурукпун биэрдим. Онуоха көрөн баран, почта үлэһитэ эттэ: «Куһаҕан докумуон. Манан ыраах барыаҥ суоҕа» диэн. Онон Томскайга диэри барбытым. Бараахап Якутскайга учуутал семинариятын бүтэрбит докумуонунан. Томскайга барбыппыт Аммосов эрэ биһикки, атыттарбыт бука бары хаалбыттара тарҕанан Иркутскай губерниятыгар. Биһиги Томскайга тиийбиппит кэннэ Аҕыйах хонон баран, эсердэр правительстволара директория эмэһэҕэ тэбиллибитэ. Итирик атамааттар Красильников, Катанаев буоланнар казактары аҕаланнар директория чилиэттэрин хаайан, үүрэн кэбиспиттэрэ. Эбиитин Колчак адмирал директорияны бэйэбит сабабыт большевиктары кытта охсуһарга Армия былаас күүһэ киһи үтүөтүгэр, эр бэрдигэр Колчак адмирал илиитигэр киирэрэ саамай сөп дэппитэ. Онон сэтинньи ыйга директория председателэ Авксентьев кэлэн Томскайга дакылаат оҥорбута. Былааһы биэрэбит үрдүк баһылыкка Колчак адмиралга, норуоту ыҥырабыт Колчакка көмөлөһөргө, большевиктары барыырга диэн. Инньэ диэбит өҥөтүгэр паспорт ылан омук сиригэр үүрүллэн тахсыбыта. Аммосов биһиги учуутал буоламмыт Томскай уезка тахсыбыппыт. Кини Новокусковскай диэн дэриэбинэҕэ, мин Казанка диэҥҥэ. Кини 2-3 нэдиэлэ буолаат Күрээбитэ Россияҕа. Мин харчым, докумуонум суох буолан олорон хаалбытым. Барарыгар кэриэс сурук суруйбут этэ. Уоттаах тылгын чаҕырытыма, модун санааҕын төлөрүтүмэ диэн. Мин оччоҕо суруйан эрэрим Кыһыл Ойууну уонна большевигы. Ону кини билэр-көрөр этэ. Көскө да барбыт абабар уонна кини да кэриэс суругар хоруйдаан ырыа суруйбутум. Ол ырыабын хаста да бэчээттэтээри гына-гына бириэмэтэ кэлэ илик диэн таһаарбатаҕым. Баҕар, үрүҥнэр бандьыыттар агитация оҥороллоругар матырыйаал гыныахтара диэн. Ол ырыа маннык этэ. Син биир буолбаат, Максим Кирович Аммосовка. Арт-татай, алаат оҕолоор, аан ийэ дайдыбыт үрдүгэр саха хамначчытын иннигэр сардаҥалаах ааны аһаарыбыт, күүрээннээх мөккүөрү күүрдэммит, күүстээх үлэни үлэлээммит, хараҥа олох халбарыйарын иннигэр ханна да бараммыт, хара хааммыт тохторо син биир буолбаат. Сир үрдэ киэҥ, үлэлиирбит курдук үлэлиэхпит, үрүҥнэри кыттары мөккүһүөхпүт. Өрөгөйдөөх өрөбүлүүссүйэ иннигэр өстөөхтөн өлөр да күннээх буоллахпытына, төрүөбүт ийэ буор сирбитигэр төннөн өлбөтөхпүтүн да диэммин, хомойорбун билбэппин, хоргутарбын көрбөппүн. Социализм идеятыгар Соргулаах олох иннигэр ханна да бардахха, хандалы да кэттэххэ, аан ийэ дайдыбытыттан арахсыбыппыт да иһин, уоттаах улуу модун санаабыт уҕарыйыа дии санаабаппын. Артатай, алаат оҕолоор, аныгы уолуо барахсан, аан ийэ дайдым далбарыттан арахсар күнүм кэллэҕэ диэн Санааҕын оҕоллорон санья дии санаабаппын. Хайа да сиргэ барара, ханна да баран үлэлиирэ син биир буолбаат, сир үрдэ киэҥ. Үрүҥүн түтэпсэргэ үҥүү бата сөргөстүөхпүт, аймах билэ дьоннорбутуттан араардахтара абатын диэммит, хомойуус партия барахсан хотойдуу хоодуот хоһуун оҕолоро кэнтиккэ тохтуохпут буоллар, кэрээнэ суох кэпсэтэр дьон буолуохпут. Хараҥа олох халбарыйарын иннигэр ханна да сылдьаммыт, хааммыт тохторо син биир буолбаат, сир үрдэ киэҥ. Аан ийэ дайдыбытыттан арахсыбыппыт да иһин, уоттаах улуу модун санаабыт уорыйыа дии санаабаппын. Табаарыс Аммосов маҥнайгы күрүүрүгэр Иркутскайга кэлэн бэрт эрэйинэн сылдьыбыт этэ. Атын да табаарыстар бука барылара бэрт кыһалҕалаахтык олорбут этилэр. Табаарыс Васильев Степан Иркутскай хаайыытыгар сыппыта. Табаарыс Бараахап дэриэбинэҕэ тахсан учууталлаабыт этэ. Онон Максим Кирович сэрии фронун туораан Россияҕа түһээри гынан баран дьулайан, туораабакка Томскайга төннөн кэлэн миэхэ сурук суруйбут этэ муус устар маҥнайгы күнүгэр. Ол бириэмэҕэ Кыһыл партизаннар өрө тураннар, үрүҥнэр карательнай этэрээт таһаараннар кыргыһыы буолан, суол сабыллан ол суругу ыам ыйын кэнники күннэригэр ылбытым. Киристиэп кэннинэ Томускайтан Россияҕа күрээбит этэ табаарыс Виленскэй. Ону истэн Аммосов миигин көһүтэ сатаан баран, иккиһин биэлсэр буолан күрээбит этэ. Кыргыһыы фронун ортотугар киирэн баран, биир дэриэбинэҕэ тахсан саһан хаалбыт. Ол күннэргэ Кыһыл Армия үрүҥнэри үүрэн кэлбитигэр тахсан Москваҕа барбыт. Ол тиийэрин кытта табаарыс Ярославскай үлэһиттэр мунньахтарыгар көрсөн туох да боккуойа суох трибунаҕа өрө анньан таһааран Колчак саарыстыбатыттан күрээн кэлбит табаарыс баар диэбит. Ытыс тыаһа дэлби ыстаммыт, хаһыы-ыһыы эҕэрдэ буолбут. Онтон аҕыйах тылы үрүҥнэр туох да киһи куттаныах бэлэмнэрэ суох, үлэһит бааһынай өрө туран эрэллэр диэн кэпсээбит. Колчак саарыстыбатыгар Киэҥ Сибиири Илин Итии муора эҥээтиттэн Урал хайаҕа диэри үлэһит бааһынай хааныгар имэҥирбит үрүҥнэр-харалар, бандьыыттар баайдар, японнар, англичаннар, чехтэр, французтар, американецтар, итальянецтар, казактар, атамааннар, офицердар, генераллар кутаа уотунан, хааннаах атахтарынан тоо хаампыттара. 55 тыһыынча чехословактар Сибиир үлэһитин бааһынайын хара хаанын утахтаммыттара. Кыһыл ойоҕо диэн ааттаммыт дьахтары хат да буоллун күүһүлүү-күүһүлүү үҥүүгэ үөлэн, иһинээҕи оҕотун ибили буккуйан, большевикка ойох буолан, большевигы элбэтимэ диэн накаастыыллара. Оҕонньор эмээхсин буоллун тимир чуумпурунан ибили таһыйаллара. Чехтэр курдук дьиикэй, кытаанах бандьыыттары нуучча историята билэ илигэ. Улуу муора бэтэрээ биэрэгиттэн Байкалга диэри 120 тыһыынча япон омук халлааттара хааннаах үҥүүнэн кутаа уотунан нуучча омук сирин тоҕо хаампыттара. Амур убалаһыгар Япония омук армиятын командира генерал-майор Ямода диэн түөкүн бу курдук приказ биэрэн турар. Кэнники күннэргэ уобалас иһигэр Кыһыл Армия большевиктар баандалара көстөннөр, олохтоох норуоту билиҥҥи баар былааска уонна японнар этэрээттэригэр өрө туруорар буоллулар. Ол гынан баран, бу кыһыл баандалар бүгүн большевикка холбоһоллор, арсыҥҥы күнүгэр большевикка утары тураллар, бүгүҥҥү күн Кыһыл Армияҕа көмөлөһөллөр, арсыҥҥы күнүгэр киниэхэ утары тураллар. Онон буоллаҕына, Япония этэрээттэрэ большевиктары большевика суох дьоннортон кыайан арааран быһаарбаттар, уобалас иһигэр бэрээдэги кыайан туруорбаттар. Маннык балаһыанньа табыгаһа суоҕун быһыытынан Амур уобалас норуотугар биллэриллэр. Маҥнайгытынан, бары дэриэбинэлэр дьоно элбэх да буоллун, аҕыйах да буоллун, кинилэр истэригэр кыһыл саллааттар, большевиктар көстүөхтэрэ да, Япония этэрээттэринэн уматан иһиллиэҕэ, имири хотуллуоҕа. Иккиһинэн, дэриэбинэлэри, сэлиэнньэлэри, олохтоох нэһилиэнньэ большевиктары, кыһыл саллааттары утары туран үүрэн таһаарар буоллаҕына, аһыныллыаҕа, этэрээттэринэн тыытыллыаҕа. Үсүһүнэн, уматыллыбыт сэлиэнньэлэртэн дэриэбинэлэртэн дьахталлары, оҕолору, оҕонньоттору, сааны кыайан тутуһуохтары Япония этэрээттэрэ сэриигэ хахха оҥостуохтара. Төрдүһүнэн, дэриэбинэлэргэ, сэлиэнньэлэргэ большевиктар, кыһыл саллааттар кэлэр күннээх буоллахтарына, агитация оҥорор дьоннору, нэһилиэнньэҕэ бирикаастанар төбөлөрүн, главардарын, агитатордарын тутарга, бэрт түргэнник Благовещенскайга япон штабыгар тыллыырга, оччоҕо дьаһал ылыллыаҕа ол тутуллубут кыһыл саллааттары суох гынарга, бэрээдэги туруорарга диэн. Андрианов диэн түнүктээх монархист киһи ааҕыытынан Сибииргэ Колчак сэриитин таһынан 300 тыһыынча омук армията баара үһү ол күннэргэ. Ол армия командующайынан анаммыта Жанен диэн генерал. Фронт тас өттүгэр түгэххэ анаммыта Нокс диэн генерал. Бүтүн Сибиири түҥэттэн олорбуттара социалистарбыт диэн ааттаммыт эсердэр бу бириэмэҕэ ким хааннаах атаҕын иһэҕин ураабатахтарай. Гайда, Жанен, Нокс, Гришин Алмазов, Пепеляев, Анненков, Иванов, Иринов Хорват хааннаах атахтарыгар иһэх буолан тэпсиллэ-тэпсиллэ тэллэх ытын курдук эккэлииллэрэ, хааннаах ытыстарын салыыллара. Онтон Семенов атамааны уу иһэ-иһэ хайҕаабыттара. Көстүбэтэх үтүө киһи, барахсан көрүҥэ да улаханын, көстүбэтэх толуу киһи диэн. Нуучча да үрүҥ офицердара Японтан чехтан хаалсыспат этилэр. Мин олорор дэриэбинэм таһыгар үс дэриэбинэни олоччу уоттаабыттара. Суров диэн штабс-капитан этэрээтэ мин олорор дэриэбинэбиттэн Казанкаттан 18 киһини, икки биэрэстэлээх Челбак диэн дэриэбинэттэн түөрт киһини сааһыгар туруорбуттара. Революционнай комитеты оҥостоммуттарын иһин уонна кыһыл партизаннарга ас көмө биэрбиттэрин иннигэр. Ол Суурап аҕа иһигэр кэлэн Аммаҕа тутуллан, Томскайга баран саа уоһугар турбута. Манна кэлиитигэр үлэһит бааһынай хаанын тохпут манньатыгар полковник буолан кэлбит этэ. Ол ытыллыбыт 22 киһи икки күн саһан көрөн баран дьиэбитин уоттуохтара, дьоммутун буруйдуохтара диэн төттөрү киирэннэр өлбүттэрэ. Тоҕо кэллигит, бара охсуҥ, аһыныахтара уһуоҕа диэбиппэр, мин айахтанан олорор киһим хайыахпытый, оннук санааттан кэллибит, өлөрөр да буоллахтарына бука барыбытын өлөрүөхтэрэ уонна төгүрүччү хобуласпакка, кини баар диэн ыйбакка тыл бэринэн турабыт. Дэриэбинэ дьоно тыллы ыһыах буолан тыл биэрбиттэрэ. Онон тардылыктаах буоллун диэн элбэх киһини талбыттара, диэбитэ. Дэриэбинэ дьонун эр киһитин бука барыларын биир олбуорга үүрэн аҕалан баран, кэккэлэччи туруоран баран, эрээттэн үс киһини таһыйар этилэр. Ревкомҥа баар дьону испииһэк оҥорон, барыларын үстүүтэ таһыйан бараннар, нэһиилэ хаамар дьону саа уһугар туруорбуттара. Ону барытын ийэлэрэ-аҕалара, ойохторо, оҕолоро, уруу-хаан дьонноро көрөн, айманыы, ытаһыы, ааттаһыы-көрдөһүү икки атахтаах тулуйбат аймалҕана буолбута. Олорор ыалым улахан убайдарыгар Михаил Расторгуев диэн ууска олордохпуна, ытыллыбыт киһи ийэтэ эмээхсин аймана-аймана киирэн, «Алексеевич, эйигин ыҥыраллар» диэбитигэр, түннүгүнэн көрбүтүм, олорор ыалым дьиэтин түннүктэрин аһан кээстэр. Олбуор аана тэлэллэн хаалбыт уонна олбуор ааныгар түннүк аайы иккилии халлаат гранатанан тута-тута тураллар эбит. Бу ыттар мин киирэрбин кытта дьиэҕэ гранаталарын быраҕаттаан, өлөрөн баран, дьиэни уоттаары оҥостубуттар ээ дии санаат, калитканан тахсан уулусса уҥуор Суровка бэйэтигэр тиийдим. Ол тиийээт, «Тоҕо ыҥыттардыҥ?» диэтим. «Эн кимҥиний?» диэтэ. «Мин маннааҕы учууталбын» диэтим. «Мин эйигин ыҥыттарбатаҕым, алҕас эппиттэрэ буолуо» диэтэ. Ону истээт, оскуола диэки баран эрдэхпинэ икки офицер сырсан кэлэннэр кырбаабытынан бардылар. Маатырылыы-маатырылыы большевик дэһэ-дэһэ «Тыый, тоҕо кырбаатыгыт, туох буруйдаах киһини?» диэн хаһытыы түс. Анжеркаҕа, Суджанкаҕа сылдьаҥҥын агитация оҥорбуккун умнубуккун ээ, балаҕа. Эн большевик слепса буолбаккын да. Бу эн дьону иирдэҥҥин бааһынайы манна буунната олороруҥ буолуоҕа, дэстилэр. Уонна Суровка тутан аҕалан бу большевик Слепцов диэн дэстилэр. Онуоха тойонноро «Ээ, кырдьык даҕаны, Слепцов большевигы хуруйан сылдьабын, штаб кэлдьиҥ» диэтэ. Онуоха биики киһим түҥтэн кырбаан сырыыга илдьэн эрдэхтэринэ, биир халаат кэлэн «Миэхэ туттардылар, кырбаамаҥ, штабка дылы мин эппиэттиибин» диэн былдьаан ылан абыраата. Өлүү өлбөт кирбиитигэр. Икки эмэһэлэри били таһыллыбыт, кыайан олорбот буолбут бааһынайдары кытта миигин олордон кэбистилэр. Тэлиэгэ иннигэр-кэннигэр биирдии аттаах, икки ойоҕоһугар биирдии аттаах саллааттары харабыллатан кэбистилэр. Ол саллааттар саабылаларын кыыннарыттан ылан кылбаппытынан санныларыгар тутан кэбистилэр. Ытыллыбыт дьон муоста таһыгар, сыыр быарыгар умса төннө түһэн сыталлар. Киэһэ хараҥа буолан эрэр. Элбэх санаа диэн суох буолла, санаам туой, ыт курдук өлөн эрдэҕим. Саа тутан кыргыһа сылдьан өлбүт буоллар, санааҕа астык буолуо эбит. Биитэр дьиҥ биллэринэн-көстөрүнэн үрүҥҥэ утары туран үлэлээбит буоллар, эмиэ үчүгэй буолуо эбит. Максим күрээбититтэн надзор баарыттан балыктааҕар кэлэҕэйдик, сымыыттааҕар бүтэйдик ньимийэн олоробун диэн ыт курдук өллөҕүм диэн буолла. Муҥ саатар ытыахтарын иннинэ үөҕэн баран өлүөм диэн ол үөхсэр тылбын булаата. Максим баара буоллар эмиэ өлүөх этэ. Саатар кини хаалан үлэлээн тугу этэн тыынан өлүөх баҕайыный оҕолоор дии-дии баран истим. Бии икки таһыллыбыт бааһынайдарым биһиги большевик кыһыл дьон буолбатахпыт биһигини этэрээккитигэр ылыаххыт дуо дэстилэр. Табаарыстарын, бырааттарын сибилигин ити аҕайылаах оҥорон өлөрбүттэрин кэннэ тыыннаах буолуох баҕатыгар ити дьаабыланы истэхтэрин көрөрөө дии санаатым. Онуоха саллаат кыыһырбыт курдук эттэ. Мин билиэм да, баҕар ылыахтара, баҕар ылыахтара уоҕа, диэн киэр хайыста. Онуоха анаатым. Мааҕын миигин кырбаппакка былдьаан ылбыта уонна ити кэлэйбит курдук туттар. Бука, тутуурга түбэһэн саллаат буолбут эрэйдээх ээ дии. Ол курдук аҕыс биэрэстэлээх Новокусковскай дэриэбинэҕэ тиийдибит. Дэриэбинэ таһыгар баланыысса турар тумулугар аҕалан «Хайалаахтары аҕалыҥ!» дэстилэр. Үһүөммүтүн үчүгэй хатыҥ ойуур саҕатыгар туруордулар. Егерскэй этэрээт уолаттара аттарыттан «Миигин анааҥ!» дэһэ-дэһэ ойон түстүлэр. Дьэ, өлөрөөрү гыннылар. Диэн санаан эрдэхпинэ биир офицер кэлэн эттэ: «Казанка учуутала Слепцов манна баар дуо?» диэтэ. Онуоха манна баар тугу приказтыыгын дэстилэр. Бэрт түргэнник штабка илдьиҥ диэтэ. Егерскэй этэрээт уолаттара сиргэ силлэстилэр, штабка илдьиҥ буола-буола диэн. Харабыллыыр саллаат тэлиэгэҕэ олордон илдьэ барда. Штаб олбуорун ааныгар саа маһынан кырбаары анньаары гыммыттарын саллааппыт үтүрүйтэлээн кэбистэ. Онон этэҥҥэ дьиэҕэ киирдибит. Суровтаах саалаҕа чэйдии олороллор эбит, биһигини куукунаҕа хааллардылар. Биир хааннааҕынан диэличчи көрбүт лампаастаах кыһыл ыстааннаах үрүҥ папаахалаах казак «Репетицията оҥостуохха, бу дьоҥҥо наада буолуоҕа» дии-дии биһигини кэлэн төгүрүйэ хаама-хаама нагайканан муостаны куурҕатта. Кыһыйбыт, аһыйбыт иһин тэҥнэһиэҥ дуо, сыҥааххын быһа ытыстан олороҕун. Онтон дьэ киллэрдилэр салаҕа допроска. Суров уһуктаах сыҥаахтаах аллараа бытыгын уһуктуу кырыттарбыт кэтит сарыннаах орто лахса киһи эбит. Харатыҥы хааннаах долгуннаах курдук хара баттахтаах хара кытаанах харахтаах ымсыырбыт бөрө курдук биэлэй хоһууна киһи эбит. Көрбөхтөөн баран эттэ: «Казанка учуутала Слепцов диэн. Эн дуо? диэтэ. Ээ, мин диэтим. Чэ, оччоҕо кэпсээ эрэ, Анжеркаҕа, Судженкаҕа тугу дакылааттаабыккын? диэтэ. Эй, кэпсээмнэ, кэпсиэм. Маннык күҥҥэ урут этиллибит тыллар өйдөммөт буолуо дуо? Мин үөрэтэр этим историяны. Онон икки революция буолбутун туһунан икки былаас мөккүөрүн туһунан кэпсээбитим. История көрүүтүнэн историяны үөрэтэр киһи хайдах маннык улахан революциялары олунньу да революциятын, сэтинньи да революциятын таһынан көрбөтөх курдук ааһыа дии санаабаппын. Учредительнай собрание сабыллыбытын, советскай былаас турбутун уонна советскай былааска утары турууну хайа историяһыт ахтыбакка ааһыай? Уонна кырдьык, байыаннай парад оҥоһуллубута диэтим. Аа, бу бүгүн аһыллыбыт ревкому эн оҥордуҥ дуу? диэтэ. Ээ, уох, ити бүгүн эрэ истэммин бэркэ диэн соһуйдум дии. Сымыйалаама! Эн оҥорбуккун! Эн испиэккэ бааргын! диэн киһим хаһыытаан дэлби ыстанна. Суох-суох, мин билбэтэх дьыалам. Бараҥҥыт ыйытыҥ даҕаны. Хаһан даҕаны общество мунньаҕар биирдэ да сылдьа иликпин, мунньахха сылдьан биирдэ да биир тылы этэ иликпин, диэ. Слепцову булуҥ маҥнайгы испииһэккэ, диэтэ. Онуоха биир уһун синньигэс муннугар хатанар пенсне ачыкылаах быллаҕар соҕус уостаах офицер коменданнара баран испииһэги көрөн-көрөн «Суох, булбатым» диэтэ. «Оччоҕо маҥнайгы хара испииһэккэ көрүҥ» диэтэ. Эмиэ баран көрдөөтө, эмиэ булбата. Онтон Суров кыырбыт курдук «Таһааран хаайан кэбиһиҥ» диэтэ. Комендант таһырдьа таһааран баран «Ничего, куттаныма» диэтэ. Уонна илдьэн биир саллаат харабыллаах баанньыкка уган кэбистэ. Киирбитим балай хараҥа эбит. Ону-маны харбыалаах дьон бааллар эбит. Киһи саҥата сибигинэйэн ыйытта. «Хайа табаарыс кэллиҥ?» диэн. «Казанка учуутала Слепцов диэммин» диэтим. «Аргыый, аргыый! Истиэхтэрэ!» «Хайа тугу эмини иһиттиэҥ?» диэтэ. «Аҕыс киһини туруоруҥ диэтилэр» диэн хап-сабар айахтат. Оо, дьэ ол биһигини эттэхтэрэ, чэ табаарыстар, бырастыылаһыахха, дэстилэр хас да киһи саҥата. Ону истээт, туох да олус хомойдум. Аҕыс саллааты таһааран дозор ыытаарылар таһааран туруоруҥ диэтэхтэрэ диэн айахтаппытым, бу дьону өлөрөллөрүн эппит буоллахтара. Оо, дьэ куһаҕаннык даҕаны өйдүөбэккэ айахтаттым дии санаатым. Онтон аан тыаһа ылынна, аҕыс киһини ыҥыран таһаардылар. Дьон саҥата. Быраһаайдарыҥ табаарыстар! Биһиги өлбүппүт иһин табаарыстарбыт кыайыахтара, дэстилэр. Онтон баанньык иһигэр икки киһи саҥата айдаара түстэ. Баһыыба, аҕа тойотторбут, аһыммыккытыгар, абыраабыккытыгар диэн. Ол саҥата да суох сатаналар олорботтор. Дьон хаанын ити тоҕо турдахтарына, аһыммыккытыгар, абыраабыккытыгар баһыыба буола-буола дии санаатым. Онтон чочумча буолбата. «Казанка учуутала Слепцов таҕыс!» диэтэ комендант саҥата. Биикки дьонум «Быраһаай, табаарыс!» дэстэ. Тахсан кэллим, комендант туран эттэ. «Эн көҥүл босхолоннуҥ. Баран билэр ыалгар хон, сарсын 9 чааска кэлээр. Умнаайаҕын, 9 чааска кэлээр!» диэтэ. Соһуйан даҕаны итэҕэйбэтим даҕаны. «Туох диэтиҥ?» диэтим. Хат этэн биэрдэ уонна ыйытта: «Расторгуев атыыһыттаахха бараҕын дуу?» диэтэ. Мин айахтанан олорбут киһим дьээдьэтэ этэ, онон бука уорбаҕа сылдьара буолуо диэммин, «Ээ, һуох, атын ыалга барыаҕым. Манна билсэр лөчүөктээхпин» диэ. «Аа, үчүгэй, үчүгэй, чэ бар!» диэтэ. Бараммын лөчүөктээххэ хоннум. Ол баран эмиэ биир суол мытаарыстыбаҕа түбэстим. Лөчүөк оҕонньор итирэн хаалбыт. Дьэ хас киһини хобулаабытын, хас киһини өлөттөрбүтүн, хас киһини үөхпүтүн быһа кэпсээн таҕыста. Дьэ, ол түөкүнү ол курдук түбэһиннэрдим. Дьэ, атаһым буоранныттан тахсан үөҕэр үһү. Күлүүһүнэн баспын хаппах соору гынар үһү. Үрүҥҥүн диэн сирэ-харах сыҕайар үһү. Ама таспын анныбар баттаатым ини. Диэн уһун түүнү мэлдьи быһа ыаспайдаата.